Bunun adı şömineydi. Şömine sadece bir ısınma aracı değildi. Aynı zamanda da evin ruhuydu. Taş duvarların ortasına kurulurdu genellikle. Geniş ağzı vardı. İçi kararmıştı zamanla. Çünkü nice kış geceleri orada ateşler yanmış. Odunlar köz olmuş. Anılar pişmişti içinde. Bir şömine yakmak kolay iş değildi. Önce kuru odunlar seçilirdi. Sonra ince çıralar yerleştirilirdi. Bir kibritin alevi usulca çıralara değdiğinde önce küçük bir çıtırtı duyulurdu. Sonra alevler büyürdü. Odunlardan pat pat diye çatlayan sesler çıkardı. İşte o an şöminenin sesi başlardı. Ateşin dili vardı burada. Bazen sessiz, bazen hırçın, bazen de ninni gibi. Şömine soyluydu tandıra göre. Daha görkemli, daha derin bakardı dünyaya. Etrafa konmuş koltuklarda insanlar toplanır. Ellerinde bir bardak çay, gözlerinde uzak hatıralar olurdu.